Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semuanya dimanapun berada, semoga sahabat-sahabat semuanya dalam keadaan sehat walafiat dan dimudahkan segala urusannya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke sahabat semuanya, kali ini kita udah sampai lagi ya. Ini di Muara Air Bangis. Ini kita mau coba dulu mancing di sini. Mana tahu ada ikan yang makan nanti di sini, ikan babon-babonnya. Nah, ini bersama adik kita di sini. Oke, kita let's go kan dulu. Oke, langsung kita let's go kan. Mantap. Oke sahabat semua ya, kita coba dulu, kita main ke umpan udang. Sudah ada hasil langsung ya. Oke, langsung kita lemparkan saja. Ini udangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, langsung ambil lagi. Bentar lagi. Aduh. Kan? Ikan umpannya sama. Sampah plastik sobat. Oke sahabat semuanya, sambil nunggu pancing besarnya dimakan ikan, kita mainkan TG. Oke. Keringat. Jadi kita buka dulu jaketnya. Lagi.
lagi. Mana dia? Naik ke dah? Kita mau heavy tu kan laut. Nampak? Buah apa bang? Oh, strike bro. Kenapa ni? Oh, why? Aduh. Sadis. Kenapa ni cuy? Wih. Panjang cuy. Panjang ikannya cuy. Pikir tadi sampah, rupanya ikan panjang-panjang kayak gini. Kenapa ini? Pikir ikan apa cuy, rupanya ikan panjang-panjang kayak gini cuy. Kita lepas lagi. Ikan apa namanya ini? Kita rilis lagi ya. Mana bukanya ini? Aku aja geli aku deh. Ambil parang itu deh. Naik ke atas ini deh. Kan ada deh. Oke. Geli. Geli. Mantap.